Ah, ndak ado baisi lai doh. Ka dimakan tah lo beko. Ari ka ujan lo ah. Kain baru sudah tajamua lo. Sabuik lah tingga saketek untuak ka tungku. Ako. Kumpuan sado barang buruak siko ko ah. Den kecekan alah tu kumpuan barang buruak ko. Manciang cari barang buruak ndak jua-jua doh. Oh, sabuik tingga saketek lo lai. Dah. Andeh, ilah. Mangalah karajo lai tu ah. Alah, tibo. Manga dah ko? Wah, mambek tangkai panciang. Tolonglah den mambarasiahan rumah bagai banyo. Manciang.